Je ne me suis pas toujours demandé ce que tu pouvais avoir. Je vais être honnête. Nous sommes rencontrés quand nous avions 18 ans. La première année à l'université. Malgré le fait que nous étions dans la même classe, je ne t'avais pas remarqué. Et je ne sais pourquoi. Tout ce que je savais de toi, c'est que tu traînais avec ce mec, avec qui je parlais de temps à autre. Mais c'est tout. Malgré tout, de manière incompréhensible, j'avais appris à te connaître. Malgré le fait que je ne savais pas tout, je vais te le dire franchement. Je me fous de qui tu es, de ce que tu peux aimer, ou même de ce que tu peux ressentir. À une époque, je croyais vainement pouvoir apprendre à te connaître. Mais j'ai toujours vu les autres réussir à se rapprocher de toi. Quelle que soit la raison, ils le faisaient bien plus facilement que ce que je n'y arrivais. Mais j'ai finalement compris ton état d'esprit. J'ai mieux compris comment tu pensais. Tu aimes te foutre de la gueule des autres, ne pensant qu'à toi, ne respectant pas ce que les autres peuvent ressentir. Apprends à mieux dialoguer avec les autres plutôt que de te foutre d'eux, alors qu'ils n'essayent que d'apprendre à te connaître, en dépit de toute intention. Pourtant, je ne pouvais m'empêcher de penser à toi. Je ne pouvais pas m'empêcher d'être jaloux quand je te voyais parler à quelqu'un d'autre. Ignorant la raison pour laquelle il m'était impossible de me rapprocher de toi. Puis, un jour, il y eut ce moment, en plein milieu de la journée, à la fin d'un cours. J'avais enfin réussi. J'avais réussi à te proposer quelque chose. D'aller boire un verre. Et tu avais accepté. J'étais heureux. Encore tout content de ce qui venait de se passer. J'avais entendu plusieurs semaines. Ouais. Plusieurs semaines que j'attendais impatiemment le jour J. Mais j'avais aussi très peur de la manière dont tout allait se passer, de comment j'allais bien pouvoir combler les blancs, comment j'allais réussir à rester uniquement avec toi pendant au moins 1 heure. Malgré toutes ces questions, j'espérais juste pouvoir me rapprocher de toi. Peu importe la manière employée. Mais tu avais annulé, abordant une raison
plus que discutable. Tu m'avais dit que ta mère était malade et que tu devais rester avec elle. Sur le coup, rien ne semblait anormal, outre le fait que ta mère était morte. Je l'avais entendu. Tu l'avais dit de manière très douce et calme pour une personne en plein deuil. À moins que ceci ne soit encore un de tes mensonges pour te faire remarquer. Je n'accepte pas. Je n'accepte plus. Le surplus de mensonges et le foutage de gueule. J'ai, pendant assez de temps, supporté des semaines pour répondre à la moindre question. Ton envie de toujours te faire apprécier. De la non-envie de parler de ce qui se passe en toi, dans ta tête. Chose que je remettais et que je remets toujours en question. Tout, absolument tout, tout était incohérent dans ton comportement. Ce n'était qu'hypothétique. Je pensais franchement que tout ce que tu racontais était faux, que tout était absolument faux. Ton petit côté fragile et ignorant, c'était certes très bien joué, je dois malheureusement l'admettre. Mais pour une personne qui avait appris à te connaître, à voir comment tu agissais, ton petit jeu, aussi bien rodé était-il, était inefficace. En tout cas, plus maintenant. J'aimerais tellement pouvoir te faire sortir de ma vie. Pour une raison que j'ignore. J'ai beau te détester, encore aujourd'hui, je n'arrive pas à t'oublier. Tant ta présence hante mes pensées. J'ai besoin de te voir disparaître de ma vie. Mais je sais aussi que le simple fait de te perdre, perdre le peu que tu m'as offert, à savoir de faux espoirs et des mensonges, me manquerait au point même de rendre ma vie misérable, sans aucun sens. Car malgré tout ce que j'ai pu dire, je ne peux m'empêcher de t'aimer. Bien que tu sois un être infâme, tu me fais souffrir. Peut-être en as-tu conscience? Peut-être pas. Peu importe la réponse. Je ne compte pas pour toi. Tu comptes pour moi. Tu me détestes. Je t'aime.